Агәаӷьреи афырхаҵареи ахацәа ршьа иалан еснагь. Убас дыҟан Кындыӷтәи арԥыс Даур Ҷҟәыниа. Урыстәыла арратә операциа Украина ианалага, Даур хатә гәаԥхарала Донбассҟа дцеит. Деибашьуан ахатәы арратә еилахәыра «Вагнер» агәыԥ аҿы. Арратә ҵашы наигӡо дҭахеит иҳаҩсыз ашықәс ноиабр 20 рзы. Иара ихыҵуан 35 шықәса. Анышә дамадан иԥсадгьыл анҭыҵ, аха иҭынхацәа ирылшеит аҩныҟа иаагара. Уажәы ари ашьҭахьҟны иҟоу ажәлар ирбоит, рхаҵкы сцеит ажәлар, ауа аҭынха изақәла зегьы абра еилагылоуп. Дцеит, иԥхьеит, деибашьит, ианаму дҭахеит. Ари дҭахеижьҭеи иҵуа ажәлар аҭынхацәа аҷкәын иқәа рхаҵкы сцеит, ирдыруеит. Ицәамызт, итәамызт, иац дрыман иаакылсит. Убраанӡа 7-8 мзы Урыстәылан анышә дамада. Аҷкәын иқәа иҟарҵаз, ауа аҭынха амаҳәцәа иҟарҵаз аҩыза, уи зегь ҳцәажәоит, аха аҟаҵара ус имариаӡам. Аԥсра ҟамлаӡазшәа ҳаԥхьаӡоит ҳара Кындӷ ақыҭа, аҷкәын иқәа рхаҵкы сцеит, агәаҟра иақәымшәаӡазшәа ҳаԥхьаӡоит, избанзар, ауаҩы аԥсуа убыс дыҟоуп, иԥсы даниоу, иԥсыжырҭаҟны данеижь, агәаҟра дақәымшәаӡазшәа иԥхьаӡоит. Даур Ҷҟәыниа данмаҷыз инаркны деилҟьан. Убри аан акыр дразын, иааирԥшуан агәымшәареи агәаӷьреи. Аԥсны аҵеи Донецк, Артиомовск ақалақь ахақәиҭтәразы арратә ҵа анынаигӡоз дҭахеит. Иара иааирԥшыз агәаӷьразы ианашьан агәымшәаразы амедал. Ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵо иахь дрыдукылар ауеит. Ҷҟәыниа Даур Донбасс аибашьра ду ицо, ари аӡәы игәы иаанагар ауеит, аурыси аукраини реибашьраҿы иусхәыз зегьы ус акәӡам ишоу иахьа, аурыс иҿагыло, иабашьуа НАТО-тәи аблок зегь рхеилак убри алахәуп, Европатәи аҳәынҭқаррақәа рымчрала, рыбзала, рыхшыҩала ицо, ауадаҩреи агәаҟреи ауп ауаа зыргәамҵуа, ари ицоижьҭеи апроцесс нас зегьы иаҳдыруоуп. Уи убраҵәҟьа уцаны умеибашьыргьы, абри азҩа абрахь ҳашьҭахь имаарц, ҳкалҭ ианымҳаларц азыҳәан иара хәыҷы, ари дқәыԥшуп нас хымԥада ҳа ҳзыҳәан, иҩнаҭа ааныжьны егьины дызцазгьы нас Кындыӷ ду аибашьцәа иладырҵәахьаз ааӡара, агәыбылра, иҩнаҭала, иашьарала, иашьцәа, иаб иашьцәа, зегьынтәарак аԥсадгьыл азыҳәан аџьабаа збаз иҩнаҭоуп, жәлоуп, хымԥада ари Донбасс афырхаҵарадагь ҳаԥсы азыҳәангьы фырхаҵарыла зхы ақәызҵаз еиԥш иуԥхьаӡаша аҵеиуп, иԥсаҭа шкәакәахааит, иахьа гәыбылрыла абраҵәҟьа лаӷырӡыла зегь ҳазгылоугьы иҟаиҵаз афырхаҵара агәымшәара зегь пату ақәаҳҵоит, еилаҳкаауеит. Даур Ҷҟәыниа аҭаацәара ду аҟны изҳауан. Иара иабду Асҭана Ҷҟәыниа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду даветеранын. Даур иман ҩыџьа, аишьцәеи аиаҳәшьеи. Иара ихаҭа аҭаацәара аԥимҵацызт. Аҷкәын абра дтәоуп, хәҩык аҷкәынцәа имоуп ахшара. Аҷкәын еиҵбы иахьа абра иҟоу, аҷкәын димоуп ахшара. Абри агәаҟ иахьа иҭахаз, иахьа Урыстәыла ицаны аибашьраҿы иҭахаз аҷкәын, убри убра иан лаҳәшьак лҿы дыҟаны дцаны убрахьынтәи нас абрахь диасит. Убригь иҟаиҵаз, иара дҭахеит рыцҳа, дҳамам, мамзар хьыӡ дуӡӡами аԥсуаа аурыс ивагылт ҳәа ахьырҳәо, уигь хьыӡ дууп. Иаб ибаргәу исҳәоит, избан акәзар, убри еиԥш аҭыԥ аҿы иҭахаз аҷкәын иҟаларын шьурҭ ибаҩ имоур. Убри иахьа ибаҩ анышә иахьамеид, убригьы кыр иаԥсоуп ҳәа исыԥхьаӡоит са сыхәҭаахьала. Афырхаҵа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит иуацәеи иҭынхацәеи, ицеибашьуаз иҩызцәеи. Иара дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы даанхоит. Есма Гәаланӡиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.